Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bandicam nasıl kayıt yapılır Bandicam'da nasıl sesli kayıt yapılır videosunu göstereceğim. Burada genelden videoya geliyoruz. Burada kayıt var. Ayarlara geliyoruz buradan. Burada webcam, logo, efektler, seçenekler var. Onlara bakmıyoruz. Sese geliyoruz. Mikrofon normalde bu varsayılan ses aygıtı oluyor. Bunu mikrofona alıyorsunuz. Sonra videoda zaten sizin sesiniz çıkmaya başlıyor. Yani yapacağımız şey bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar.